Arkadaşlar şimdi kumsala baktık. Su biraz yosunluydu. Pek girmek istemedik burada. Buranın bir de taşlı olan kısmı varmış. Orada denize gireceğiz. Şimdi oraya gidiyoruz. Hadi yüzelim. Evet arkadaşlar, şimdi denizden çıktık. Yorulduk ve üzüm yiyoruz. Bir yere düştü. Arkadaşlar yeleklerimizi giydik. Şimdi hamburgere bineceğiz. Hamburgere bindik, deli gibi eğlendik. Çok yorulduk. Şimdi eve gidiyoruz. Yemeğimizi yedik, dinlendik. Şimdi tekrardan plaja geldik. Akşamleyin kumsalda tenha ve daha temiz oluyormuş. Şimdi burayı deneyeceğiz. Değerli misafirlerimiz, iyi akşamlar. Bu akşam saat 21.30'da Aquapark konferans salonunda Armutlu eğlence geceleri vardır. Daha keyifli bir akşam geçirmek istiyorsanız hepinizi 21.30'da Aquapark konferans salonunda bekliyor olacağız. Hoşça kalın. Uyandık, yürüyüşümüze çıktık. Burada aquapark var bir tane. Sonra evler, park. Bir de burada eğlence merkezi var. Bakalım, geziyoruz. Nasıl geldi bu dalga? Aquapark'a giriyoruz şimdi. See, our word is slowly dying. I'm not wasting no more
akşam olmak üzere. Bugün de bayağı yorulduk, eğlendik. Aquapark'ta çekecektim aslında ama kadın erkek ayrı olduğundan dolayı çekim yapmak yasaktı, maalesef çekemedim. Sadece herkes çıktıktan sonra azıcık bir şey çekebildim. Şimdi de sahilde oturduk biraz. Yürüyüşe çıkacağız. Video çekmeye dalıp annemleri kaybettim, şu an onları arıyorum. Harika. Annemin telefonu çantamda. Burası da... Ay odaklasana ya. Burası da başka bir plaj. Kumsal. Çok güzel. Akşam yemeği ama gözükmüyor fazla. GO-KART'a geldik şimdi de. Şimdi canavar GO-KART'a bindim. Sahilde turluyorum. Bugün son günümüz. Son bir deniz yapıp artık gideceğiz. Evet. Tatil köyünden ayrılıyoruz artık. Arkadaşlar yolumuzun üstünde şelale varmış. Şimdi şelaleye bakmaya geldik.